guys, sekarang ayo kita membuat slime. Caranya gampang banget. Bahannya cuma ada 3. Ini dia. Silakan difoto dulu ya guys. Nah, sekarang ayo kita membuat slime. Pertama-tama tuangkan lemnya dulu ya secukupnya. Lalu lemnya ya. Lalu kita aduk dulu ya. Sudah jadi guys. Nah, ini dia guys slime-nya yang tadi aku buat.